Samuelwan sutichasqa punta kaq libro. Punta kaq capítulo. Samuelpa nacesqanmanta. Efraín urqukunapim karqa Ramá sutiyuq llaqta. Chaypim yacharqa Elcana sutiyuq runa. Paymi karqa Jerohampa churin. Jerohamñataqmi karqa Eliupa churin. Eliuñataqmi karqa Tahupa churin. Tahuñataqmi karqa Efrainpa kastan Sufpa churin. Elcanam karqa iskay warmiyuq. Hukninpa sutinmi karqa Ana. Hukninpañataqmi karqa Penina. Peninapam karqa wawankuna. Anapañataqmi mana karqachu. Elcanam llaqtanmanta sapa wata riq Silo llaqtaman llapallan kamachiq Tayta Diosta adorananpaq, chaynataq animalkunata wañuchipunanpaq. Chaypim yacharqa sacerdote Elí. Paypam karqa iskay qari churinkuna. Hukninpa sutinmi karqa Ofni, hukninpañataqmi karqa Finees. Paykunapas karqaku Tayta Diospa sacerdotenkunam. Tayta Diospaq animalkunata Elcana wañuchispanmi tukaqninta huk warmin Peninaman, chaynataq llapallan churinkunamanpas, chaynapi mikunankupaq. Anamanmi ichaqa kuyasqanrayku huk chaynatawanraq quykuq Tayta Diospa munayninman hina mana wachakuq kachkaptinpas. Anataqa mana wachakuqta Tayta Dios rurarusqanraykum Penina paypa contranpi kaspan piñachiq hinaspa llakichiq. Chaynatamá ruraq sapa wata Tayta Diospa wasinman riptinku. Anañataqmi chaynata piñachiptin waqaspan mana mikuqchu. Chaymi qusan Elcana nirqa: Ana, imanasqataq waqachkanki? Imanasqataq mana mikunkichu? Imanasqataq llakisqa kachkanki? Manachum ñuqaqa 10 wawaykikunamantapas aswan allinraq qampaq kani? Nispa. Chaymi Silo llaqtapi Ana mikuykuspan hinaspa tomaykuspan hatarirqa. Elí sutiyuq sacerdoteñataqmi Tayta Diospa templonpa punkunpi sillapi tiyachkarqa. Anam llumpayta waqastin llakisqallaña Tayta Diosta mañakurqa. Prometikuspanmi kaynata nirqa: Llapallan kamachiq Tayta Dios, kay sirvientaykipa ñakarisqayta qawaykuspaykiyá ama qunqaruwaychu. Qari wawata quykuwaptikiqa ñuqam qam Tayta Diospaq sapaqchapusqayki kawsanankama. Chayraykum chukchanpas kanqa mana rutuna, nispa. Tayta Diospa ñawpaqninpi unaysu Ana mañakuptinmi paypa siminta sacerdote Elí qawarqa. Sunqullanpi mañakuptinmi Anapaqa simillan kuyurqa. Rimasqanqa manam uyarikurqachu, hinaptinmi sacerdote Eliñataq sinkapaq hapirqa. Chaymi sacerdote Elí nirqa: Haykapikamataq machasqa kanki? Mallaqñayñayá, nispa. Chaymi Anañataq nirqa: Manam vinotaqa nitaq puqusqa aqhatapas tomarqanichu. Ñuqaqa Tayta Diosmanmi sunquymanta willakuchkani tukuy llakiyta. Amayá hapillawaychu mana allin warmipaqqa. Llumpay llakisqa kaspaymi kunankama mañakuchkani, nispa. Chaymi Eliñataq nirqa: Ripukuy hawkalla. Israelpa Diosninyá ima mañakusqaykita qusunki, nispa. Hinaptinmi Anañataq nirqa: Gracias favoreciykuwasqaykimanta, nispa. Kutikuspanmi mikurqaña, chaymi uyanpas manaña hukmanyasqachu karqa. Tutapayta hatarispankum Tayta Diosta adorarqaku, hinaspam kutirqaku Rama llaqtapi wasinkuman. Elcanam warmin Anawan puñurqa, hinaptinmi Anapa mañakusqanta Tayta Dios rurarqa. Tiempopa risqanpim Ana wiksayakuruspan wachakururqa qari wawata, hinaspam Samuelwan suticharqa. Chaynatam suticharqa mañakusqanta Tayta Dios uyariykusqanrayku. Chaymantam Elcana lliw familiantin rirqa Silo llaqtaman costumbrinman hina Tayta Diosman animalkunata ofrecenanpaq, chaynataq imam prometikusqantapas chaypi qumunanpaq. Anam ichaqa mana rispan qusanta nirqa: Manam ñuqaqa risaqchu wawata anukanaykama. Chaymantañam apaspay Tayta Diosman presentasaq chaypiña wañukunankama yachananpaq, nispa. Hinaptinmi qusan Elcanañataq nirqa: Munasqaykiman hinayá ruray. Hinapiyá kakuy wawata anukanaykikama. Tayta Diosyá cumplichun imam prometikusqanta, nispa. Chaynapim Anaqa quedaruspan wawanta uywarqa anukanankama. Wawata anukaruspanmi taksachallaraq kachkaptin aparqa Silo llaqtapi Tayta Diospa wasinman. Anaqa pusarqataqmi 3 watayuq torillotapas, hinaspam aparqataq 22 kilo harinatapas. Aparqataqmi huk odre vinotapas. Torillota Diosman ofreciykuspanmi warmachata quykurqa sacerdote Eliyman. Paytam nirqa: Taytáy, chullachalla almayki hawam yuyarichiki, ñuqaqariki kachkani Tayta Diosta qampa ñawpaqnikipi mañakuqmi. Kay wawata quwananpaqmi mañakurqani. Kayqayá mañakusqaytaqa Tayta Dios quykuwan. Chaymi ñuqapas payman quchkani wañukunankama Tayta Diosta servinanpaq, nispa. Hinaptinmi sacerdote Eliy qunquranpa kumuykuspan Tayta Diosta yupaycharqa. Iskay kaq capítulo. Diosta Ana alabasqanmanta. Anam mañakuspan takirqa: Dios Taytalláy, qamraykum sunquypi kusikuchkani. Qamllapim ñuqaqa kallpanchakuchkani. Enemiguykunapa contranpim rimariymanña. Librawasqaykiraykum kunanqa kusikuchkaniña. Dios Taytalláy, qamhina chuyaqa manam pipas kanchu. Qamhinaqa manam pipas kanchu. Qamhina harkaykuwaqniyqa manam pipas kanchu. Amayá pipas rimachunchu hatun tukuspaqa. Amayá pipas alabakuchunchu llumpaytaqa. Tayta Diosqariki tukuy ima yachaq Diosmi. Payqa runapa tukuy ima rurasqanta controlaq Diosmi. Payqa kallpasapakunapa flechankuna pakipaqmi. Mana kallpayuq runakunata kallpanchaqmi. Saksaruspa puchupakuqkunam kunanqa partin tantallapaqña llamkachkanku. Yarqaymanta kaqkunam kunanqa saksasqaña kachkanku. Mana wachakuqkunapas 7 wawayuqñam kachkanku. Achka wawayuq kaqkunañataqmi waytahina chakisqaña kachkanku. Tayta Diosllam pitapas wañurachinman chaynataq kawsarichinmanpas. Payllam wañuqkunapa kasqanman wischuykunman chaynataq hurqumunmanpas. Tayta Diosllam pitapas wakchayachinman chaynataq apuyachinmanpas. Payllam pitapas urmachinman chaynataq sayarichinmanpas. Diosllam wakchatapas hatarichin pampapi urmasqanmanta. Payllam limosna mañakuqtapas sayarichin uchpapa kananmanta. Hinaspam ancha riqsisqa runawanña tiyaykachin. Hinaspam riqsisqa runakunapa tiyananpiña tiyaykachin. Tayta Diospam kay pacha takyachiq pilarkunaqa. Chaykunapa hawanpim kay pachata churaykurqa. Paymi waqaychan chuyanchasqan runakunataqa. Ichaqa tutayaypim chinkarachinqa mana allin ruraqkunataqa. Mana pipas vencinmanchu kikinpa kallpallanwanqa. Tayta Diosmi pasaypaqta tukurunqa contranpi sayariqkunataqa. Paykunapa contranpim cielomanta kachaykamunqa rayukunata. Tayta Diosmi juzganqa kay pachapi llapallan runakunata. Qunqam atiyta akllakusqan reymanpas. Kallpanchanqam aceitiwan tallispa nombrasqantapas. Chaymantam Elcana kutikurqa Ramá sutiyuq llaqtapi wasinman. Warmacha Samuelñataqmi sacerdote Eliywan qiparurqa Tayta Diosta servinanpaq. Eliypa churinkuna mana allinlla rurasqankumanta. Eliypa churinkunam karqaku mana allinlla ruraqkuna. Paykunaqa Tayta Diosta mana respetarqakuchu. Nitaqmi respetarqakuchu reglamentuman hina runakunapaq sacerdotekuna imam ruranankutapas. Pipas animalta wañuchispan Diosman ofreceptinmi, chay sacerdotepa sirvienten trincheyuq rispan aychata yanuchkaptinku chay trinchiwan hurquq perulmanta, mankamanta otaq sartinmantapas. Chay trinchiwan lliw hurqusqanqa karqa sacerdotepaqmi. Chaynatam ruraqku Silo llaqtaman riq Israel casta llapallan runakunawan. Altarpi manaraq wirata kañachkaptinkupas, sacerdotepa sirvienten rispanmi Diosman animal ofreceq runata niq: Sacerdotepaq kankanapaqyá quway aychata. Manam chaskisunkimanchu yanusqatañaqa, aswanqa chawallatam, nispan. Hinaptinmi chay animal ofreceq runañataq niq: Wiraraqyá puntata ruparuchun, chaymantañayá munasqaykita hurqukuykuy, nispa. Chaynata niptinmi sirvienteñataq niq: Manam, kunanpunim quwankiqa, mana chayqa qichurusqaykipunim, nispa. Chaynapimá chay mozo sacerdotekunaqa llumpa-llumpayta huchallikurqaku Tayta Diospa qayllanpi. Paykunaqa Tayta Diosman qusqanku ofrendakunatamá yanqallapaq hapiqku. Samuelñataqmi Tayta Diosta servirqa linmanta efodwan pachasqa. Payqa karqa warmallaraqmi. Mamanmi taksa sutanachata rurapuq sapa wata. Chaytam apaq Silo llaqtaman qusanwan rispan. Chaypim watan-watan animalta wañuchispa Diosman ofreceqku. Chaymi Elcanapaqwan warminpaq sacerdote Elí Diospa bendicionninta mañakuspan Elcanata niq: Kay warmikim Tayta Diosmanta mañakusqan wawan Samuelta quykurqa payman. Chaynaqa kay warmikipiyá Dios qusunki churikikunata kay warmapa rantinpi, nispa. Chaymantam kutikuqku wasinkuman. Anata Tayta Dios favoreciycuptinmi wiksayakururqa. Chaymi kimsakama wachakururqa qaritakama. Wachakurqataqmi iskay warmi wawankunatapas. Samuelñataqmi wiñarqa Tayta Diospa ñawpaqninpi. Payqa karqa warmallaraqmi. Sacerdote Eliymi karqa llumpay machuña. Payqa yacharqam churinkunaqa Israel casta llapallan runakunawan tukuy ima rurasqankuta. Yacharqataqmi Diosman asuykuna karpapa punkunpi serviq warmikunawan puñusqankutapas. Chaymi nirqa paykunata: Imanasqataq rurankichik kaykunata? Mana allin rurasqaykichiktam uyarini kay lliw runakunamanta. Amayá chaynaqa kachunchu churillaykuna. Tayta Diospa runankunamanta kay uyarisqaykunaqa manapunim allinchu. Sichum pipas runamasinpa contranpi huchallikuruptinqa Diosmi allinyanachinman. Ichaqa pipas Tayta Diospa contranpi huchallikuruptinqa pitaq paywan allinyanachinman? Nispa. Chaynata taytan niptinpas paykunaqa manam kasurqakuchu. Tayta Diosqa ñam tantearurqaña paykunata wañurachinanpaq. Warma Samuelñataqmi wiñarqa Tayta Diostapas chaynataq runakunatapas agradastin. Huk punchawmi sacerdote Eliyman Diospa runan hamuspan Tayta Diospa nisqanta nirqa: Egipto nacionpi ñawpa abueloykikuna rey Faraonta servichkaptinkum paykunaman rikurirqani. Chaymi Israel llapallan ayllukunamanta ñawpa abueloyki Aaronpa castankunata akllarqani sacerdoteykunaña kanankupaq, chaynapi altarniypa hawanpi animalkunata kañapuwanankupaq, chaynataq inciensutapas kañapuwanankupaq, chaynataq efodwanpas churakuspa ñawpaqniypi serviwanankupaq. Ñawpa sacerdote abueloykikunaqa qurqanitaqmi Israelpa mirayninkunapa kañasqanku ofrendakunatapas. Chaynaqa, imanasqamá kamachisqaytaqa manaqa kasukunkichikchu? Ñuqaqariki kamachirqaykichik animalkunata karpaypa kasqanpi ofreciwanaykichikpaqmi, chaynataq ofrendakunatapas presentawanaykichikpaqmi. Imanasqataq ñuqamantapas mastaraq churikikunata hatuncharunki? Israel runaykunapa lliw allinnin ofrendankunawanmi paykunata wirayarachinki. Chayraykum Israelpa yupaychasqan Tayta Dios nini kaynata: Ñuqam nirqani miraynikipas chaynataq abueloykikunapa mirayninpas wiñaypaqña serviwanankupaq. Kunanmi ichaqa mana chaynañachu kanqa. Ñuqaqa riqsisqatam rurasaq haykam yupaychawaqniytaqa. Despreciawaqniykunatam ichaqa ñakasaq. Hamuchkanmi punchawkuna kallpaykita chinkarachinaypaq. Chinkarachisaqtaqmi abueloykikunapa kastanpa kallpantapas, chaymi qampa kastaykipiqa manaña pipas machuyayman chayanqañachu. Israelpa kastan runakunata sumaqllataña favoreciptiymi paykunamanta envidiakunki. Qampa familiaykiqa manañam pipas machuyayman chayanqañachu. Ichaqa familiaykimantam hukninta puchuchisaq altarniypa hichpanpi kananpaq, chaynapim qampas waqasqallaykipi ñawsayarunki, hinaptinmi sunquykipas nanarinqa. Wakin miraynikim ichaqa kallpankupi kachkasparaq lliw wañuchisqa kanqaku. Chaymi kay señal qampaq kanqa. Churiki Finistawan Ofnitam iskayninkuta wañurachinqaku huk punchawllapi. Hinaptinmi ñoqañataq confianza kaq sacerdoteyta churasaq. Ñoqaqa churasaq sunquyman hinaspa munasqayman hina ruraqtam. Paypa aylluntam anchallataña mirachisaq akllakusqay reypa sapa punchaw servinanpaq. Chaymi pipas aylluykimanta kawsasparaqqa payman rinqa limosnero hina hinaspam qunqurakuykuspan ninqa: Ama hina kaspaykiyá asllaña pagawanayki kaptinpas otaq parten tantallaña quwanayki kaptinpas sacerdotekunaman hina llamkayta qullkullaway, chaynapi asllatapas mikunaypaq, nispa. Kimsa kaq capítulo. Samuelta Tayta Diospa qayasqanmanta. Samuelmi warmallaraq kachkaspan sacerdote Eliyta yanapaspan Tayta Diosta servirqa. Chay tiempokunapim Tayta Diosqa manaña ancha pitapas rimapayaqchu ima munasqanmanta. Manam pimanpas imatapas revelarqañachu. Huk tutam sacerdote Eliy puñuchkarqa cuartonpi. Paymi ñawsayayta qallaykuspan manaña qawakuytapas atirqañachu. Samuelñataqmi puñuchkarqa Tayta Diospa templonpi. Chaypim kachkarqa Diospa baulninpas. Mecheropas hinallaraq ratachkaptinmi Tayta Dios qayarqa: Samuel, nispan. Chaymi Samuelñataq nirqa: Imata, nispa. Chaymi Eliypa kasqanman kallpaspan nirqa: Taytáy, imapaqtaq qayamuwarqanki? Nispa. Hinaptinmi Eliyñataq nirqa: Manam ñoqaqa qayamurqaykichu, kutispaykiyá puñukamuy, nispa. Chaymi Samuel kutirispan huktawan siriykurqa. Ichaqa Tayta Diosmi huktawan Samuelta qayarqa: Samuel, nispa. Chaymi Samuel hatarispan rirqa Eliypa kasqanman hinaspam nirqa: Taytáy, imapaqtaq qayamuwarqanki? Nispa. Hinaptinmi Eliyñataq nirqa: Manam ñoqaqa qayamurqaykichu, churilláy, kutispayá puñukamuy, nispa. Samuelqa manaraqmi riqsirqachu Tayta Diosta. Arí, kikin Diospas manaraqmá imatapas paymanqa rimapayarqachu. Ichaqa Tayta Diosmi Samuelta qayarqa kimsa kaq kutipi. Hinaptinmi Samuel rirqa Eliypa kasqanman, hinaspam nirqa: Taytáy, imapaqtaq qayamuwarqanki? Nispa. Chaymi Eliy musyarurqa warmallaraq Samueltaqa Tayta Dios qayamusqanta. Chaymi Samuelta Eliy nirqa: Kutikuspayki puñukamuy. Yapatawan qayamusuptikiqa kaynatam ninki: Rimapayaykuwayá Dios Taytalláy, kay serviqnikiqa uyarichkaykim, nispa. Chaynata niptinmi Samuelqa kutikuspan kaqlla puñuykurqa. Chaymi Tayta Dios hamuspan sayaykurqa hinaspam puntakunata hina qayarqa: Samuel, Samuel, nispan. Chaymi Samuelñataq nirqa: Rimapayaykuwayá Dios Taytalláy, kay serviqnikiqa uyarichkaykim, nispa. Chaymi Tayta Dios nirqa: Israel runakuna ukupim rurasaq huk hatun castigota. Chay castigomanta lliw uyariqkunapas muspaypi hinaraqmi rikurirunqaku. Chay punchawpim cumplisaqpuni sacerdote Eliyman tukuy ima nisqayta. Arí, paytam nirqani familianpa contranpi imam ruranayta. Nirqaniñamá familiantapas wiñaypaq castiganaymanta. Arí, churinkuna ñakawachkaptinpas payqariki manam corregirqachu. Chayraykum jurarqani Eliypa familianpa contranpi. Chay mana allin rurasqanmantaqa manam haykapipas pampachasaqchu kanqa animalkunataña wañuchipuwaptinpas nitaq kawsay ofrendakunata quwaptinpas, nispa. Chaymantam Samuelqa waqtapakamurqa achikyanankama, hinaspam kicharqa Tayta Diospa templonpa punkunkunata. Samuelmi manchakurqa imam uyarisqankunata sacerdote Eliyman willaykuyta. Ichaqa Eliymi Samuelta qayaspan nirqa: Yaw Samuel, nispan. Chaymi payñataq nirqa: Imata taytáy, nispa. Chaymi sacerdote Eliy tapurqa: Imatataq Tayta Dios nisurqanki? Ama pakawaspayá willaykuway. Diosyá llumpayta castigasunki imapas nisusqaykita pakawaptikiqa, nispan. Hinaptinmi Samuel willarqa lliwta mana imatapas pakaspan. Hinaptinmi Eliyñataq nirqa: Payqa Tayta Diosmi. Rurachun ima munasqanman hinayá, nispa. Samuel wiñaptinmi Tayta Dios yanaparqa. Cumplirqamá Samuelman tukuy ima nisqanta. Chaymi Israelpa llapallan castan runakuna Dan llaqtamanta qallaykuspa Beerseba llaqtakama yacharqaku Samuelqa Tayta Diosmanta cheqaptapuni willakuq kasqanta. Yapatawanmi Tayta Dios rikurirqa Silo llaqtapi. Chaypimá Samuelman willaq imapas rimapayay munasqanta. Tawa kaq capítulo. Hinaptinmi Samuelñataq willaq Israel casta llapallan runakunaman. Diospa baulninta Filistea runakuna qechurusqanmanta. Chay tiempopim Filistea runakuna huñunakururqaku Israelpa castankunawan guerrapi peleanankupaq. Chaymi Israelpa castankuna peleaq lluqsispanku carpankuta sayachirqaku Eben-ezer sutiyuq lugarpa hichpanpi. Filistea runakunañataqmi carpankuta sayachirqaku Afec sutiyuq lawpi. Filistea runakunam kinrayninman chutarikurqaku Israel casta runakunawan peleanankupaq. Peleayta qallaykuptinkum Israel casta runakunata Filistea runakuna vencerurqa. Chay peleasqanku pampapim wañurachirqaku 4000 runakunata Israel castamanta. Chaymi Israel casta tropakuna campamentoman kutiykuptinku ancianokuna nirqaku: Imanasqataq Tayta Diosqa Filistea runakunawanqa vencerachiwanchik? Rispanchikyá Silo llaqtamanta aparamusunchik Tayta Diospa contrato rurasqan baulta, chaynapi chawpinchikta rispan enemigonchikkunamanta salvawananchikpaq, nispa. Chaynapim Silo llaqtaman runakunata kacharqaku. Chay llaqtamantam apamurqaku llapallan kamachiq Tayta Diospa contrato rurasqan baulta. Chaypim payqa tiyan querubin sutiyuq angelkunapa chawpinpi. Eliypa churin Ofniwan Fineespas compañarqakum Diospa contrato rurasqan baulta. Tropakunapa campamentonman Tayta Diospa contrato rurasqan baul chayaruptinmi Israelpa castankuna kusikuymanta qaparirqaku allpapas yachapayanankama. Filistea runakunañataqmi sinchi qapariyta uyariruspanku tapunakurqaku: Imanasqataq sinchillataña qaparichkanku hebreo casta runakunapa campamentonpiqa? Nispa. Chaymantañam yacharurqaku Tayta Diospa contrato rurasqan baulninta campamentoman aparusqankuta. Chaymi Filistea runakunaqa mancharikuspanku nirqaku: Diosmi chayaramun campamentonkuman. Imaynataq kasunchik? Ñawpaqtaqa manam kaynachu karqa. Imaynaraq kasunchik? Piraq librawasunchik chay atiyniyuq Diosninkumantaqa? Chay Diosninkuqariki chunniqpipas tukuy rikchaq castigukunawanmi Egipto nacion runakunata castigarqa. Chaynaqa Filistea runakuna, kallpanchakuspa qarinchakuspa peleaychik. Hebreo casta runakunam serviwarqanchik. Yanqañataq ñuqanchikpas paykunapa serviqnin rikuriruchwan. Chaynaqa qarinchakuspayá peleaychik, nispa. Filistea runakunamá peleaspanku vencerurqaku Israel casta runakunata. Paykunam lluptikurqaku carpankuman. Chaypi wañuqkunam karqaku achkallay achkasu. Israel castamanta chakiwan puriq tropakunam wañururqaku 30,000 runakuna. Filistea runakunamá Diospa contrato rurasqan baulnintapas qechururqaku. Eliypa churin Ofnitawan Finestapas iskaynintam wañurachirqaku. Ichaqa Benjaminpa ayllunmanta guerrapi peleaq huk qarim kallpaspan chay punchawla Silo llaqtaman chayarurqa. Chayarurqaqa pachanpas llikipasqa hinaspa umanpas allpallañam. Chayaruptinmi sacerdote Eliyqa uyan uyanlla ñanpa patanpi tiyachkasqa sillanpi. Paymi llumpay preocupasqa kachkarqa Diospa contrato rurasqan baulmanta. Chay kallpamuq runamá llaqtaman chayaruspan willaykurqa imam pasakusqanmanta. Hinaptinmi llaw llaqtantin runakuna qaparispa waqarqaku. Chay qaparisqankuta uyarispanmi Eliyñataq nirqa: Imanasqataq chaynataqa qaparichkanku? Nispa. Hinaptinmi chay runa utqayllamanña rispan Eliyman willarqa. Eliymi karqa 98 watayuqña. Chaymi manaña rikukuytapas atirqachu puyuyasqa ñawiyuq kasqanrayku. Chay runam sacerdote Eliyta nirqa: Chayraqmi chayaramuni guerramanta. Kunanmi ayqikamurqani peleasqay lugarmanta, nispa. Chaymi Eliy tapurqa: Imataq pasakun taytay? Nispa. Hinaptinmi chay willakuqñataq nirqa, Israel casta runakunam lluptikunku Filistea runakunamanta. Chaynataqmi runakunapas achkallaña wañurunku. Churiki Ofniwan Fineespas iskayninkum wañurunku. Diospa baulnintapas Filistea runakunam qechurunku, nispa. Diospa baulninmanta willaykuptinmi sillamanta Elí wichiykurqa. Wichiykurqaqa qepan lawmanmi zaguan punkupa ladonpi, chaymi llasaq cuerpo machuña kasqanrayku kunkanta pakiruspan wañukurqa. Payqa 40 watapunim Israel casta runakunapa jefen karqa. Llumchuynintañataqmi wachakuy hapirurqa. Chay llumchuyninqa karqa Fineespa warminmi. Paymi wiksayuq kaspan unqunan hichpapiña kachkarqa. Diospa baulnin qechusqa kasqantam uyarirurqa. Uyarirurqataqmi suegronpa hinaspa qosanpa wañukusqantapas, chaymi kallpanchakuykuspan wachakururqa. Wañunayachkaptinmi payta yanapaqninkuna nirqaku, Ama manchakuychu, qari wawatam wachakurunki, nispa. Paymi ichaqa manaña imatapas nirqachu, nitaqmi musyakurqañachu. Wawantam suticharqa Icabodwan. Tayta Diospa atiyninmi Israel casta runakunamanta chinkarun, nispa. Chaynataqa nirqa Diospa baulnin qechusqa kasqanraykum, chaynataq suegronpiwan qosan wañukusqanraykum. 5 kaq capítulo. Diospa baulnin Filistea runakunapa llaqtanpi kasqanmanta. Filistea runakunam Diospa baulninta qechuruspanku Eben-ezer sitiomanta aparqaku Asdod llaqtaman. Hinaspam Señor Diospa baulninta apaykurqaku Dagón sutiyuq taytachankupa templonman. Chaypim churarqaku Dagón sutiyuq taytachankupa waqtanpi. Paqarinnintin punchawmi Asdod llaqtayuq runakuna tutapayta hatarispan rirqaku, hinaspam taytachanku Dagonta tarirurqaku Tayta Diospa baulninpa ñawpaqninpi pakcharayachkaqta. Chaymi taytachanku Dagonta churarqaku maymi kasqanman. Chay punchawpa paqarinninmanmi tutapayta hatarispa huktawan hamurqaku. Hinaspam Dagontaqa huktawan tarirurqaku Tayta Diospa baulninpa ñawpaqninpi pakcharayachkaqta. Ichaqa chay taytachanku Dagonpa umanñataqmi iskaynin makinpiwan qurusqaña kachkasqa punku pasaykunapi. Taytacha Dagonpaqa cuerpollanñam puchurusqa. Chayraykum Asdod llaqtapi Dagonpa wasinman yaykuq sacerdotekunaqa mana sarunkuchu punku pasaykunata. Chaynallatam ruranku llapallan chayman yaykuqkunapas kay libro qellqasqa kasqan punchawkama. Chaymantam Tayta Diosqa Asdod llaqtayuqkunata sinchillataña castigarqa. Manchakuymi yaykururqa Asdod llaqtayuqkunaman chaynataq vecinonkunamanpas. Paykunatam chupupakuy unquywan hapirachirqa. Chaymi Asdod llaqtayuqkuna chaykunata qawaykuspanku nirqaku: Israel runakunapa Diosninpa baulninqa amapuniña ñuqanchikwanqa kachunchu. Chay Diosmi llumpayta castigawachkanchik. Castigachkantaqmi taytachanchik Dagontapas, nispa. Chaymi Asdod llaqtayuq runakunaqa Filistea runakuna ukupi kamachikuqkunata qayachimurqaku hinaspam paykunata tapurqaku: Imatataq rurasunchik Israel casta runakunapa Diosninpa baulninwanqa? Nispanku. Chaymi paykunañataq nirqaku: Aparuychik Gat llaqtaman, nispa. Chaymi Israel casta runakunapa Diosninpa baulninta Gat llaqtaman aparqaku. Ichaqa chay llaqtaman aparuptinkum paykunata anchallataña Tayta Dios chaqwarachirqa. Chay llaqtapi yachaqkunatam taksamanta hatunkama chupupakuy unquywan hapirachirqa. Chaymi Filistea runakunaqa Diospa baulninta aparachirqaku Ecrón llaqtamanña. Ichaqa Diospa baulnin Ecrón llaqtaman chayaruptinmi Ecrón llaqtayuqkuna qaparirqaku kaynata: Llapallanchikta wañurachiwananchikpaqmi aparamuwanchik Israel casta runakunapa Diosninpa baulninta, nispa. Tukuy chay llaqtakunapi llumpaysuta Dios castigasqanraykum chaqwallapiña llapa runakuna tarikurqaku wañuy patanpi hinaña. Chaymi qayachirqaku Filistea runakuna ukupi llapallan kamachikuqkunata, hinaspam nirqaku: Apaychik kaymanta Israel casta runakunapa Diosninpa baulninta. Kutichiychik maymi kasqanman, chaynapi ama llapallanchikta wañurachiwananchikpaq, nispa. Chay llaqta runakunapa qaparisqanqa chayarqa cielokamaraqmi. Wañuymanta lluptiqkunapas chupupakuy unquywanmi hapirachikurqaku. Suqta kaq capítulo. Filistea runakuna Diospa baulnin kutichisqankumanta. Tayta Diospa baulninmi karqa 7 killapuni Filistea runakunapa allpanpi. Filistea runakunam qayachirqaku sacerdotekunatawan adivinokunata, hinaspam tapurqaku: Imatataq rurasunchik Tayta Diospa baulninwanqa? Imaynatataq kutichichwanchik maymi kasqanmanqa? Nispa. Chaymi paykunañataq nirqaku: Israel casta runakunapa Diosninpa baulninta kutichispaqa amamá apankichik mana imayuqtachu. Aswanqa pagaychikyá huchallikusqaykichikmanta ofrendata. Chayraqmi sanuyankichik hinaspam yachankichiktaq imanasqam castiguqa qamkunamanta mana karunchakusqanta, nispa. Chaymi Filistea runakunañataq nirqaku: Hinaptinqa, imatataq huchallikusqaykumanta pagasaqku? Nispa. Chaymi paykunañataq nirqa: Qoychikyá chupuman rikchakuq 5 qori alhajakunata. Chaynataqa qonkichik Filistea runakunapa 5 kamachiqnin kasqanraykum. Qoychiktaqyá ukuchaman rikchakuq 5 qori alhajakunatapas. Qamkunaqariki kamachiqnikichikkunawan kuskam ñakarichkankichik hina chay castigullata. Chaynaqa ruraychikyá chupuman rikchakuqta, chaynataq chakraykichik tukuq ukuchakunaman rikchakuqtapas. Hinaspayá Israel casta runakunapa Diosninta alabaychik, icharaqpas chaynapi qamkunatapas, taytachaykichiktapas, hinaspa chakraykichiktapas mana castiganmanchu. Amayá qamkunaqa kaychik Egipto nacion runakuna hinachu, utaq reyninku Faraón hinachu. Paykunam rumi sunqu runakuna karqaku, chaymi Israel casta runakunapa Diosnin castigaptinña rinankupaq paykunata kachaykurqa. Chaynaqa ruraychikyá huk musuq carretata, hinaspayá manaraq yugo watana 2 vacata hapispaykichik, chayman chay carretata wataychik. Chay vacakunaqa kanqa uñayuq vacakunam. Ichaqa uñankunataqa amam kacharinkichikchu mamanta qatinanpaq. Chay uñankunataqa kutichinkichik wasimanmi. Chay carretamanyá churaychik Tayta Diospa baulninta. Chaypa waqtanmanñataqmi huk cajapi churankichik huchaykichikmanta pagasqaykichik qori alhajakunata. Chaykunata churaykuspam carretata chutaq vacakunata aviarunkichik. Qamkunam qawankichik. Sichu maymi kananman chay carreta wicharinqa Bet-semes llaqtaman riq ñanninta, hinaptinqa tukuy chay mana allinkunawan castigawaqninchikqariki Israel casta runakunapa Diosninmi. Mana chayna kaptinqa yachasunchiktaqmi kay castiguqa paymanta mana hamusqanta. Segurupas desgraciallach karqa, nispa. Hinaptinmi chay runakuna chaynata rurarqaku. Uñayuq 2 vacakunata hapispankum carretaman watarurqaku. Uñankunatañataqmi wasipi wichqarurqaku. Hinaspam Tayta Diospa baulninta churarqaku chay carretaman. Churarqakutaqmi chay huknin cajatapas. Chay huknin cajapim kachkarqa ukuchaman rikchakuq qori alhajakuna, chaynataq chupuman rikchakuq qori alhajakunapas. Vacakunam derechullata waqastin pasarqaku Bet-semes llaqtaman riq ñanninta. Manam muyurqakuchu ichuq lawman nitaq alliq lawmanpas. Filistea runakunapa kamachiqninkunañataqmi carretapa qipanta qatirqaku Bet-semes llaqtapa linderonkama. Bet-semes llaqtayuq runakunam qichwapi triguta rutuchkarqaku. Paykunam qawarispanku rikururqaku baulta, hinaspam anchallataña kusikurqaku. Chay carretamá Bet-semes llaqtalawpi Josueypa chakrankunaman chayaruspan chaypi sayarurqa. Chaypim karqa huk hatu-hatun rumi. Hinaptinmi chay Bet-semes llaqtayuqkuna chay carretata yantapaq chitqarurqaku. Chay vacakunatañataqmi lliwta kañaspa Tayta Diosman ofrecerqaku. Leviypa castankunam Tayta Diospa baulninta uraykachirqaku. Uraykachirqakutaqmi chay qori alhaja waqaychasqanku cajatapas, hinaspam chay hatun rumipa hawanman churaykurqaku. Chay punchawmi Bet-semes llaqtayuqkuna Tayta Diosman ofrecerqaku kañana ofrendakunata. Kañarqakutaqmi animalkunatapas chaynataq wakin ofrendakunatapas. Filistea runakunapa pichqantin kamachikuqninkuna chayta qawaykuspankum, hina chay punchawlla Ecrón llaqtaman kutikurqaku. Chay chupuman rikchakuq qori alhajakunata ofreceq Filistea llaqtakunam karqa pichqa. Huknin qori alhajam karqa Asdod llaqtamanta, hukninñataq Gaza llaqtamanta, hukninñataq Ascalón llaqtamanta, hukninñataq Gat llaqtamanta, hinaspa hukninñataq Ecrón llaqtamanta. Chaynaqa huchankumantamá Tayta Diosman pagarqaku chupuman rikchakuq pichqa qori alhajakunata. Ukuchaman rikchakuq qori alhajakunatapas karqa chay pichqantin kamachikuq Filistea runakunapa llapallan llaqtankuman hinam. Chay llapallan llaqtakunawan yupasqam karqa murallasqa llaqtakunapas, chaynataq mana murallasqa taksa llaqtachakunapas. Kay libro qellqasqa kasqan punchawkamapas chay hatu-hatun rumiqa hinallaraqmi testigo hina kachkan. Chay rumipa hawanmanmá churarqaku Tayta Diospa baulninta. Chayqa karqa Bet-semes llaqtayuq Josueypa chakranpim. Bet-semes llaqtayuq runakunam qawaykurqaku Tayta Diospa baulninpa ukunta. Chaymi pay wañurachirqa chay llaqtapi wakin runakunata. Wañurachirqaqa 70 qarikunatam. Tayta Dios wañuywan castigaruptinmi chaypi yachaqkuna llumpayta waqarqaku. Chaymi Bet-semes llaqtayuqkuna nirqaku: Piraq sayaykunman chuya Tayta Diospa ñawpaqninpiqa? Pikunapa kasqanmanraq rinqa ñuqanchikmanta pasaspanqa? Nispa. Willakuqkunatam kacharqaku Kiriat Jearim llaqtapi yachaqkunaman. Filistea runakunam kutichimurqaku Tayta Diospa baulninta, chaynaqa hamuspayá apaychik, nispa. 7 kaq capítulo. Chaymi Kiriat Jearim llaqtayuqkuna rispanku aparqaku Tayta Diospa baulninta. Chaytam apaykurqaku Abinadabpa wasinman. Chay wasiqa karqa moqopim. Chay baulmanta nanachikunanpaqmi sapaqcharqaku Abinadabpa churin Eleazarta. Israel runakunapa kamachiqnin Samuelmanta. Kiriat Jearim llaqtapi baúl churasqankumantam pasarurqa 20 wataña. Israel casta llapa runakunam Tayta Diosman kutirikuspa munayllawanña maskarqaku. Chaymi paykunata Samuel nirqa: Sichu tukuy sunquykichikwan Tayta Diosman kutirikuspaykichikqa, wischuychikyá qamkuna ukupi kaq taytachakunata. Wischuychiktaqyá Astarot sutiyuq mamachatapas, hinaspayá Tayta Diosllapaqña kawsaspa payllataña adoraychik. Chayna kaptinqa, kikinpunim librasunkichik Filistea runakunamanta, nispa. Chaymi Israelpa mirayninkuna wischurqaku Baal sutiyuq taytachankuta chaynataq Astarot sutiyuq mamachakunatapas. Hinaspam Tayta Diosllataña adorarqaku. Samuelmi paykunata kamachirqa: Mizpa llaqtamanyá huñumuychik Israel casta llapallan runakunata. Chaypim Tayta Diosta mañakusaq qamkunapaq, nispa. Israelpa mirayninkunamá huñunakururqaku Mizpa llaqtapi. Chaypim yakuta hurquspanku Tayta Diosman ofrecerqaku. Chay punchawmi ayunaspanku lliwpa ñawpaqninpi riqsikurqaku Tayta Diospa contranpi huchallikusqankuta. Chay Mizpa llaqtapim Samuel riqsichikurqa Israelpa mirayninkunapa jefen kananpaq. Filistea runakunam yacharurqaku Israelpa mirayninkunaqa Mizpa llaqtapi huñunakurusqankuta. Chaymi Filistea runakunapa kamachiqninkuna pasarqaku Israel runakunapa contranpi. Chayta Israelpa mirayninkuna uyariruspankum mancharisqallaña karqaku. Chaymi Samuelta nirqaku: Tuta punchawyá yupaychasqanchik Tayta Diosta mañapuwayku, chaynapi Filistea runakunapa makinmanta librawanankupaq, nispa. Uña carnerochata Samuel wañuchispanmi Tayta Diospaq lliwta kañarqa, Chaymi Israel casta runakunapa favorninpi qaparillawanña Samuelpa mañakusqanta Dios uyariykurqa. Tayta Diosman ofrecisqanta Samuel kañachkaptinmi Filistea runakuna chayaramurqa Israel casta runakunawan peleanankupaq. Tayta Diosmi paykunapa contranpi kachaykamurqa nisyullay nisyu rayuta. Chaymi llumpay mancharisqallaña kachkaptinku Israel casta runakuna vencerurqa. Israel casta qarikunamá lluqsispanku Filistea runakunata wañuchistin qatirqaku Betcar lawpa urayninkama. Chaymantam Samuel rumita hapispan señalpaq churarqa Mizpa llaqtamanta Betsán llaqtaman riq ñanpi. Hinaspam chay sitiota suticharqa Eben-ezer nispa. Chaynataqa suticharqa kunankamam Tayta Dios yanapaykuwanchik nispanmi. Filistea runakuna chayna humillachisqa karuspankum manaña huktawanqa kutimurqakuchu Israel runakunapa allpanmanqa. Samuel kawsanankamaqa Tayta Diosmi siemprepuni Filistea runakunapa contranpi karqa. Israel casta runakunamanmi kaqllamanta kutiykurqa Filistea runakunapa qechusqan llaqtakunapas. Chay llaqtakunaqa karqa Ecrón llaqtamanta Gat llaqtakamam. Chaynapimá Israel casta runakunapa allpanpiqa manaña munaychakurqakuchu Filistea runakunaqa. Chaynataqmi Amor casta runakunawanpas Israel casta runakunaqa hawkalla kawsakurqaku. Samuelmi Israel casta runakunapa jefen karqa wañukunan punchawkama. Sapa watam Samuel rispan muyumuq Betel llaqtanta, Gilgal llaqtanta hinaspa Mizpa llaqtanta. Chay llaqtakunaman chayaspam Israel casta runakunapa asuntunta arreglaq. Chaymantam kutiq Ramá llaqtapi wasinman. Chaypi yachaspanmi Israel casta runakunapa imapas asuntunkuta arreglaq. Hina chaypitaqmi rurarqa Tayta Diospaq altartapas. Pusaq kaq capítulo. Reyniyuq kanankupaq Israel runakuna mañakusqankumanta. Samuelmi machuyaruspanña Israel casta runakunapa jefen kanankupaq churarqa churinkunata. Piwi churinpa sutinmi karqa Joel. Joelman qatiqñataqmi karqa Abías. Paykunam jefe karqaku Beerseba llaqtapi. Ichaqa chay churinkunaqa manam taytanku Samuel hinachu allinta kawsarqaku. Aswanqa apuyayta kuyaruspankum regalokunata chaskikuqku. Ima asuntutapas manam allichaqku imam kaqninpichu. Chaymi Israel casta runakunapa llapallan ancianonkuna huñunakuruspanku rirqaku Rama llaqtaman chaypi Samuelwan tupanankupaq. Paykunam Samuelta nirqaku: Qamqa machuyarunkiñam. Churikikunaqa manam qam hina allintachu kawsanku. Chaynaqa churapuwaykuyá huk reyta, chaynapi huklaw nacionkunapi hina huk reyña gobiernaniyku kananpaq, nispa. Chayna mañakusqankuqa manam Samueltaqa gustarqachu. Chaymi Samuel Tayta Diosta mañakurqa. Hinaptinmi Tayta Diosñataq Samuelta nirqa: Uyariyá runakunapa tukuy ima mañasusqaykita. Manam qamtachu qipanchakusunkiqa aswanqa ñuqatam. Manam munankuchu paykunapa reynin kanayta. Egipto nacionmanta hurqumusqay punchawmantapunim kunankama tukuy imata contraypi rurarqaku. Chaynallatam qanwanpas kunan rurachkanku. Arí, ñuqamanta karunchakuruspankumá taytacha mamachakunataña adorachkanku. Chaynaqa uyariyá paykunapa mañakususqaykita. Ichaqa puntatayá paykunapa contranpi willay imakunam gobiernaqninku reypa costumbren kananmanta. Chaymi rey mañakuq runakunaman Samuel willarqa Tayta Diospa tukuy ima nisqanta. Diospa nisqantamá Samuel kaynata nirqa: Reyniyuq kaptikichikqa kaykunam paypa costumbren kanqa. Churikichikkunata hapirispam wakinta churanqa caballokunapa chutasqan carretakunapi peleanankupaq. Wakintañataq caballokunapi sillakuspa peleanankupaq. Wakintañataq kikinpa carretanpa ñawpaqninta kallpanankupaq. Wakintañataqmi churanqa 1000 soldadokunapa kamachiqnin kananpaq, chaynataq 50 soldadokunapa kamachiqnin kananpaqpas. Qamkunatañataqmi churasunkichik chakrakunapi yapuq kanaykichikpaq, cosechankuna rutuq kanaykichikpaq, chaynataq armankuna ruraq kanaykichikpaqpas. Hinaspa carretankunapa piezankunapas ruraq kanaykichikpaq. Warmi churikichikkunatapas apanqam perfumikunata ruranankupaq, yanukunankupaq, chaynataq tantatapas ruranankupaq. Reyqa hapikuykunqamá allinnin chakraykichiktapas, allinnin uvas chakraykichiktapas, chaynataq allinnin aceituna sacha huertaykichiktapas. Chay chakrakunatam quykunqa serviqninkunaman. Sapa 10 costal granomantataqmi reymanqa qunkichik huknin costal granota. Qunkichiktaqmi uvas plantaykichikmantapas. Chay qusqaykichiktam reyqa qunqa palacionpi serviqninkunaman chaynataq gobiernonpi yanapaqninkunamanpas. Reyqa qichusunkichikmi qaripas warmipas sirvientekichikkunata chaynataq qamkunamanta kaq musukunatapas. Llamkachikunanpaqmi qichusunkichiktaq allinnin asnuykichiktapas. Sapa chunkamantam reymanqa qunkichik huknin ovejaykichikta. Chiqaptaqariki kikikichikpunim kankichik paypa serviqninqa. Chay punchawkunapim chay nombrasqaykichik reyrayku qayakamuwankichik, ichaqa ñuqa Tayta Diosqa manam uyarisqaykichikchu, nispa. Chaynata Samuel niptinpas runakunataqa manam imapas qukurqachu. Aswanmi paykunaqa kaynataraq nirqaku: Manam imananchu. Huklaw nacionkuna hina reyniyuq kaytam ñuqaykuqa munaniku. Payña asuntoykutapas arreglanantam munaniku. Munanikuqa reyña gobiernawaspanku guerrapipas kamachiwanankutam, nispa. Chaynaqa Samuelmá runakunapa lliw nisqanta uyarispan Tayta Diosman willarqa. Chaymi Tayta Dios nirqa: Mañakusqanta uyarispayá akllapuy huk reyta, nispa. Chaymi Samuelqa Israel casta runakunata kamachirqa maymi llaqtankuman kutikunankupaq. 9 kaq capítulo. Saulwan Samuel tupasqankumanta. Benjaminpa castan ukupim karqa huk valeroso qari, paypa sutinmi karqa Cis. Cisqa karqa Abielpa churinmi. Abielñataqmi karqa Zerurpa churin. Zerurñataqmi karqa Becoratpa churin. Becoratñataqmi karqa Afiapa churin. Cispa churinmi karqa Saúl sutiyuq buen mozo joven. Israelpa miraynin runakunapiqa manam pipas karqachu pay hina buen mozoqa. Hatunsu kasqanraykum runakunaqa Saulpa hombrollanman haypaq. Huk punchawmi taytan Cispa china asnunkuna chinkarurqa, chaymi payqa churin Saulta nirqa: Hukaqnin sirvientenchikwan riy asnukuna maskaq, nispa. Chaymi Saúl pasarqa Efraín urqukunaman. Chay lawmantañataqmi pasarqa Salisa sutiyuq lawman, ichaqa manam tarirqachu chay asnukunata. Chay lawmantañataqmi pasarqa Salim sutiyuq lawman, ichaqa chaypipas manamá tarirqachu. Pasarqataqmi Benjamín casta runakunapa allpan lawmanpas, ichaqa manamá tarirqachu. Chaymi Zuf casta runakunapa yachanan lawman Saúl chayaruspan riqmasin sirviententa nirqa: Haku kutikusunchikña. Seguroch taytayqa asnukunamantapas mastaqa ñuqanchikmantaña llakikuchkan, nispa. Hinaptinmi chay sirvientenñataq nirqa: Kay llaqtapim kachkan Diospa runan. Paytaqa lliwmi respetanku. Paypa imapas rimarisqanqa chay nisqanman hinam sucedekunpuni. Hakuchikyá paypata. Ichapas payqa niykuwachwanchik maymanmi rinanchikpaq, nispa. Chaymi Saúl nirqa: Hakuchikyá. Ichaqa imatamá apasunchik chay runamanqa? Alforjanchikpiqa manam puchunñachu ima tantallapas. Chaynaqa imatamá quykuchwanchik chay runamanqa, nispa. Huktawanmi Saulta sirvienten nirqa: Kapuwachkanmi qullqichay, chaytachiki quykusaq Diospa runanmanqa, chaynapi maymanmi rinanchikpaqpas willaykuwananchikpaq, nispa. Ñawpa watakunam Israel casta runakuna Diosta tapukuq rispankuqa niqku kaynata: Hakuchik qawaqpata, nispanku. Diosmanta willakuqwan kunan sutichasqanchiktam ñawpaqtaqa sutichaqku qawaqwan. Chaynaqa Saulmá sirviententa nirqa: Allinmi chay nisqaykiqa, hakuwá, nispa. Chaynapimá iskayninku rirqaku Diospa runanpa kasqan llaqtaman. Llaqtaman riq wichayta richkaspankum Tuparurqaku yakuman hamuq sipaskunawan. Paykunatam tapurqaku, Kaypichu kachkan hawaq? nispa. Chaymi sipaskunañataq nirqa, Arí, kaypim kachkan. Ichaqa waklawchapiraqmi tarikun. Utqaymanyá riychik. Payqa hamurqa kunan punchaw animalkunata Diosman muhupi ofrecinanpaqmi. Chaynaqa, llaqtaman chayaruspaykichikyá apurawman maskaychik manaraq muhuman pasakuchkaptin. Chay santuariopim payqa mikunqa. Runakunaqa manam mikunqakuchu pay chayanankama. Paymá Diosman graciasta qunqa chay animalkunapa aychanmanta. Chaymantañam convidoman hamuqkunapas mikunqaku. Chaynaqa pasaychikyá, kunanpunim tarirunkichik, nispa. Chaymi paykuna llaqtaman seqarqaku. Chay llaqtaman yaykuchkaptinkuñam Samuelqa hamuchkasqa paykuna lawman. Payqa lluqsimuchkarqa muhuman rinanpaqmi. Saúl chayamunanpaq huk punchaw faltachkaptinraqmi Samuelta Tayta Dios kaynata nirqa, Paqarinmi kunan horatapuni Benjamin casta runakunapa allpanmanta kachamusqayki huk runata. Paytam aceitewan tallispa nombranki Israel runaykunapa kamachiqnin kananpaq. Paymi runaykunata libranqa Filistea runakunamanta. Runaykunapa mañakuwasqantam uyariykuni, nispa. Chaynaqa Saulta Samuel rikuruptinmi Tayta Dios nirqa, Paymi chay nisqay runaqa, paymi runaykunata gobiernanqa, nispa. Chaymi llaqtapa zaguan punkunpiña kachkaptinku Saúl asuykuspan Samuelta nirqa, Ama hina kaspaykiyá reqsiykachillaway qawaqpa wasinta, nispa. Chaymi Samuelñataq nirqa, Ñoqam kani. Kunanqa hakuchikyá muhuman chaypi mikumunanchikpaq. Paqarin achikyaqmanñam willasqayki tukuy tapuwasqaykita, hinaspañam aviasqayki. Kimsa punchawña chinkaq china asnoykikunamantaqa amaña llakikuyñachu, ñam tarirunkuña. Israel casta runakunapa llumpayllaña munasqankuqa kachkan qanwan aylluykikunam, nispa. Chaymi Saúl nirqa, Imaynataq chayqa kanman? Ñoqaqariki kani Benjamin ayllumanta kaqmi. Chay aylluqariki kaniku Israel wakin ayllukunamantapas aslla kaqmi. Chaywanpas ñoqapa familiayqa manam Benjaminpa wakin castankuna hina ancha reqsisqachu. Hinaptinqa, imanasqamá chaykunataqa niwanki taytáy? nispa. Hinaptinmi Saultawan chay sirvientinta Samuel pusaykurqa corredor ukuman, hinaspam convidoman riqkunapa chawpinpi allin sitiopi paykunata tiyaykachirqa. Chaypiqa tarikurqaku yaqa 30 runakunam. Samuelmi yanukuqta nirqa, Apamuy sapaqlla churachisqay aychata, nispa. Chaymi yanukuqqa enteron piernan aychata hurquykamuspan Saulman quykurqa. Hinaptinmi Samuel nirqa, Kaytam qampaq sapaqllata churarqani, chaynaqa mikuykuyá. Qampaqmá sapaqllata churachirqani kay runakunaman convidasqay punchawpi, nispa. Chaynapimá chay punchawqa Saúl mikurqa Samuelwan. Hinaspa muhumanta uraykamurqa llaqtaman, hinaptinmi Saulpaq camata alistapurqaku wasipa hawanpi. Hinaptinmi Saulqa chawpi puñurqa. Paqarinnintinmi yaqa achikyaqtaña Saúl puñuchkaptinraq Samuel qayarqa, Hatariyña avianaypaq, nispa. Hatariruptinmi Samuelwan kuska lluqsirqaku. Llaqtapa kantuntaña uraykuchkaptinkun Samuel nirqa Saulta, Sirvientikita rimapayay puntachkananpaq, nispa. Sirvienten puntaruptinmi Samuelñataq Saulta nirqa, Qamqa suyaykuyraq tumpata. Imam Diospa niwasqantam qanman willanay kachkan, nispa.